Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) Stasiun Rendani Manokwari memprediksi hingga 3 hari ke depan secara umum cuaca cerah berawan hingga hujan ringan pada siang hingga malam hari. Kondisi ini pun lantas tidak membuat nelayan pending aktivitas. Dalam 3 hari ke depan, kondisi cuaca di sekitar perairan Manokwari secara umum cerah berawan hingga hujan ringan pada siang dan malam hari. Sementara angin akan bertiup dari arah selatan hingga barat dengan kecepatan 5 hingga 15 knot atau setara 10 hingga 30 km per jam dengan suhu udara berkisar 24 derajat hingga 31 derajat Celcius. Kondisi tersebut disertai tinggi gelombang air laut yang mencapai batas maksimum 1,5 meter. Prakirawan BMKG Stasiun Rendani Manokwari, Lisa Kedang menjelaskan, saat ini cuaca di wilayah Manokwari sudah memasuki musim peralihan dari penghujan ke musim kemarau. Lisa mengatakan tidak ada peringatan cuaca ekstrim di wilayah perairan Manokwari selama 3 hari ke depan. Kemarau lebih banyak, jadi akan kering daripada basah. Untuk bulan ini ya Kak? Iya, bulan-bulan ini. Selain itu tidak ada mungkin kalau untuk cuaca yang terlalu signifikan untuk untuk di bagian laut tidak ada cuaca yang begitu signifikan. Sementara itu, kondisi cuaca yang pada umumnya cerah berawan, terlebih di sekitar perairan Manokwari, membuat aktivitas para nelayan juga tetap berlangsung seperti biasanya. Salah satu nelayan yang bermukim di sekitar perairan Borobudur, Basri Mapa, mengaku cuaca pada beberapa minggu belakangan sangat baik sehingga aktivitas menjaring ikan dapat dilakukan sejak dini hari. Dengan kondisi yang demikian, Basri mengaku bisa memperoleh 8 hingga 14 keranjang sekali menarik jaring. Selama berapa hari ini, awal bulan ini, bulan terang dari dia bagus, dia tidak terlalu ini. Dia nampak cuaca agak sedikit bagus, dia tidak terlalu seperti bulan-bulan kemarin. Bulan kemarin itu dia kan musimnya utara jadi gelombang ini tuh. Christine Bulame mengabarkan. Pemirsa, informasi tadi mengakhiri program Kasuari News hari ini. Mewakili rekan-rekan redaksi, saya Gabriel Padoso Semaria mohon pamit. Jangan lupa saksikan berbagai berita kami pada channel Kasuari di YouTube. Akhirnya sampai jumpa dan salam Kasuari Channel.